Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna paloupui tuang e. Matthew kabamv 9 karian 35 khou rui kabamv 10 karian 1, 6 khou rui 8. Mi tangv Jisu rui kaidai guay khatni nam guay khou taliklou lana kaniw tuang synagogue guay khou nchamlouna, guangcdic tuang gaychamv dinclou khwan e, khatni ravpuat khatni nawmei kathuic ta tigaylou khwan e. Kamei rui meic kangdai ta tei how pwkhou kaniw ta zauzian the, kalam thu gaengloumei makmei lauziu nunc kumcna kaniw ryanra the khatni ramh swlou khang thay mak khe. Khoutei kamei rui kaziap nunc khou sa the, Lau tei khang thu gay e, tiki tei nimei thu raw the. Kumpui zaeng rui lau kaipouc khou katuang lau tei nimei nunc ndiulou khang nai o. Jisu rui kaziap 12 ta kaguangna, simei bumaengc guay ta nthau ganv khang khatni ravpuat guay le swnuhmei guay tigay khang kaniw khou ngamv tiilou the, tiki Israelmei kaikhunc tuang amaan kanmei lauziu nunc khou ta ro. Nangniw tatna tingkauh guangcdic ana the, ana guang the twna dinc ta ro. Nawmei ta tigay o, theihmei ta tiiring o, mphanhmei ta swn than o, ravsic guay ta nthau ganv o. Nangniw nsa laa tow the, nsa tii pat ro. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nangniw nsa laa tow the, nsa tii pat ro. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei chai kaina guay thiu, aniu lungc bammei zuk khou hei ramh khat sini sa tuang mak ge, kati kaman sin e. Ramh guayna tu tuang ni, zang tuang ni, heikumhmei thei aniu ruina neihla ni tuang ni, kati kaman sin e twna sa bammei. Tiki hei tei chum mak ge twna sa ni e. Tabui cho tiki aniu ramh kaguayna khang kati kaman ti mak ge. Syan hei, pheisa hei rui ramh kaguayna liu ngam mak ge. Ravguangc rui nsa tiiloumei mpeyna nai e. Tabui cho tiki aniu puan, thiu lala bammei puan, oxygen hei, hamei thei, neih riu gay kanmei, lum kanmei, gay kanmei neih riu, tingmik pum pat bammei hei, bu neih ganchuangna, zingbangc chang gaanv bammei hei, kummei thei aniu tat bammei kandih hei, lungc bammei kandih hei, kummei thei duipui, luangbut, ting, neih, ramh buan thau bammei kaguay khang hei aniu kaman ti mak ge. Aniu puipu khang, aniu ta nzianna zauc bammei puipu khang, aniu ta kadanc bammei puipu khang tulop ti mak ge. Aniu pumc, aniu khang panty gaymei tiiloumei pumc, aniu du khang ni tulop ti mak ge, syan ti mak ge. Aniu rui lwm the tw bammei khang ni Ravguangc khang tulop ti mak ge. Katuang zauzian gay kanmei Jisu Khrista zei rui aniu ta thuak paloumei khang ni aniu ramh khatna sini tiilou dina cho. Nguay Ravguangc thu kalungning daihmeipu, zianthaymeipu Ravguangc pui zaeng khou ruina ramh kaguayna aniu khang kage naimei kaguay tiilou the. Tiki aniu khang kamei rui tiipat ngam makmei, aniu ruina kazauh makna, aniu kazauh makna tiipat ngam makmei twmei kiu nai e. Akumhmei ti cho, sampa swna zauc dat pui kan khou hei, Ravguangc ni aniu ta hei kage naina bam e, changkuam khang kage nai e. Kamei ta nuh de, tiki kamei niamhmei thei lana aniu khang, aniu ta kage nai e, aniu ta kauh e. Jisu Khrista ruina ryanra nkhanglouna aniu nuan khang rui theiclou the, khatni katuang zauzian, katuang ramgay, tak makmei, kim kai dat makmei tuang ramzian tei meic nunc khou lialou e. Heina ram makmei, meic nunc khou tarimei kaguay tei tipialou e, bumaengc tuang taktu takzang ni tiilou the. Heikumhmei zaeng khou ruina Jisu Khrista ruina kakhang khatni kamei rui taanc chammei nunc khang kaziap 12 kadahlou e, khatni katheilaymei maansei azuh ta kumna kadahlou e. Ziap 12 ta ndiu patmei ganv khou tei kamei ruina simei gay mak bumaengc guay ta kathau ganv khang, khatni gaychamv dinclou khang, Ravguangc guangcdic dinclou khang khatni tikuak tigaylou khang ndiulou kan e. Kumna meic nunc ruina kazanc khou taanv dai taanv ngam the. Kamei rui na ndiu bammei ganv khou tei kumna sa kan e, nangniw nsa laa tow the, kummei zaeng khou rui na nsa tii pat ro twna sa e. Mi hei Ravguangc tuang aniu khang gay kanmei tuang cham tiilou tuang the. Meic nunc khang aniu guay khang hei talent gaymei tiilou e, kaipat gaymei tiilou e, siamruai swniw khang, nzian thay khang, khat khat tuang siamruai swna, suaihiam padikmei maansei sw bam diu khang aniu khang katuang suaihiam gay kanmei, latsa lu swan khou, akhatni taanv khou taanv pat ngam khang aniu khang tiilou e. Heikummei zaeng khou rui na, kummei zaeng khou rui na, aniu kakhan zauc khou, Christmas kakum kaganv hei guang zay puni the. Nkhwanmei Advent kaganv hei guang bam the. Reymei tuang neihdak hapta hei luai guang the. Rigunmei, Week of Hope, rigunmei tuang neihdak hei luai pat the. Mi ganv khou tabui tuang laa tow cho? Advent kakum kaganv, Advent season hei Christmas guang mak khou nkhwanna, machunna, rigunna khwan bammei ganv tei, hapta khat luaimei ganv khou hei aniu tabui laa tow cho? Ramh kasi laa tow mak bam tu ni. Kakhan zauc khou, Christmas kakum kaganv hei tiipatmei ganv the sa e. Tiipatmei ganv the. Ki ganv sa kan thu laa towmei ganv the twna nai. Nguay, Christmas ganv khou na tiimei nai. Christmas taanv hei tii taanvmei nai. Tiipatmei twmei ni maansei kaza kaza khou nai. Politician nunc guay rui na tiipatmei thu meic nunc rui how kaniw khang lian khang, katuang katik kahum kagundai khang tiipat e. Gaanvsaekc rui tiipatmei thu ata sa thualou khang tiipatmei. Kummei thei, sa karuh kulou khang ai lungning dai dian tithay khang mei nai. Gaanvsaekc thu ai tiimei ta ganv khatni tithay ri de twna samei nai. Ravguangc rui nkamna na zauc bammei Ravguangc rui, ramh guayna thay bammei Ravguangc rui na thay e, kummei zaeng meic nunc khou sa mak sini di de twna kumna salou e. Ravguangc rui na mbaanv maansei na nunc ta nzianlang bi zaeng khou rui na Kanac Mpouh tiilou the. Kummei zaeng khou rui na nzianmei makna thu tiipat ngam mak ge. Nzianmei kazauh makna ni tiipat ngam mak ge. Tiipatmei ni nzianmei makna tii ngam mak ge. Kummei zaeng khou rui na aniu ni Ravguangc thei lailuai ngam khang, Kanac Mpouh khatna ta meic nunc ta nzianlang bi zaeng khou rui tiipatmei tei kumna, aniu ni tiipat nuhmei tuang kaganv, tiipat nuhmei tuang aniu khou ramh nai thei, nzianna tiipat khang asei hei kabaihmei tuang the. Nangniw nsa laa tow the, nsa tiipat ro. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.